Personeelssterkte, den tur departamentonan hudicial practicamente e ta un reto grandi. Dus tin falta di personal. Esey ta un hecho. P'esey nos ta boga pa bin klasnan nobo den cuadro di e retonan financiero cu nos ta worde confronta cune. Pero na mes momento tambe, hunto cu e departamentonan, nos ta bezig ta restructura diferente di nos procesonan, e manera con nos ta conduci e operacionnan, pa di e forma ey tambe kisas bo tin mester di menos personal cu awor aki ta wordo boga p'e. Ke men e ta un combinacion di percura pa por emplea mas persona den cuadro di e retonan financiero, pero di otro banda tambe restructura ta critico riba bo propio procesonan pa wak si di berdad bo mester di tanto personal pa e procesonan cu bo organisacion ta para p'e. Esey no ta conta pa kia so, mi mester bisa e ta conta pa brandweer, e ta conta pa imigracion, e ta conta pa cuerpo policial, etc. Dus e ta un reto pa ful e cadena hudicial.